Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, wid ur d-walan ara srid, zemren ad walin la vidéo mbeɛd, bien sûr. Aql-aɣ srid di Ḥarruza. Ḥarruza d yiwet n lɣaba i d-izgan sennig temdint n Tizi Uzzu, anda i ḥemmleɣ ad d-rzuɣ ɣur-s. D amkan lɛali, bdan xeddmen-t bac ad t-rren c'est un grand parc de distraction, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leqdicat i yetteddun, meɛna icba-d Rebbi ad ḍulen. D acu kan, déjà nekkni nettruḥu-d akkagi, nreggel-d, ad neddu deg furgun alma lǧiha n sbiṭar, seddaw n sbiṭar n Balwa. Dinna ad d-tkecmeḍ, ttaǧǧan, ɛla kulli ḥal, xas lla leqdic-nni, meɛna ttaǧǧan imdanen kecmen, ad sen-nini tanemmirt n wid yettabaɛen tamsalt akini. Nettruḥu-d akkagi, nettali-d ɣer dakini, ɣer Ḥarruza. Aql-i tura deg yiwen umkan akken umbeɛd ad awen-t-id-ssekneɣ, d akeddar. Ttmektayeɣ-d mam taddart-iw dihina di Buzgan, i tɣiwant n At Yeǧǧar, anda nesɛa ikeddaren akkagi, anda ad twaliḍ, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad wen-id-ssekneɣ kan la vue générale dakini, voilà, ata ukeddar, voilà, attan Rǧawna ar d asawen-ina. Rǧawna ar d asawen-ina. Ma d daki ar d akessar-agi d akeddar. D akeddar-nni n ṣṣeḥ. Voilà. Win yesɛan cwiya, ur yezmir ara ad yexdem l'équilibre, yezmer ad yeɣli, il faut faire attention. Donc, voilà, ruḥeɣ-d ar dakini bac tamezwarut ad d-iniɣ diɣen akken d-uliɣ kan dihina, uqbel ad d-aliɣ, ufiɣ-d yeḍra-d yiwen ubaxix n ubrid deg l'arrêt-nni n Rǧawna, anda ḥebbsen les fourgons. Lḥemdullah, salamat, ɛla ḥsab akken i ɣ-d-nnan, nekki akked yiwen umeddakel-iw dinna, Ṣaleḥ, yenna-d, nnan-aɣ-id ɣer n usellek neɣ la protection civile, belli lḥemdullah, salamat, ḥaca kan dégâts matériels, azal n tlata les fourgons yettwaleḥqen, neɣ rebɛa les fourgons yettwaleḥqen. D acu yeḍran? D yiwen lkiran neɣ les bus-nni iqdimen n zik, iwraɣen-nni, kan akkenni c'est un carré, d winna ad yili ruḥen-as les freins neɣ amek, umbeɛd yekcem deg-sen deg l'arrêt-nni. Axaṭer icba-d Rebbi chauffeur-nni yeḥrec, iger deg uqerruy-is, axaṭer amkan-nni c'est un rond-point, iwala axir ad yelḥeq les fourgons-nni yestasyunin, ad t-id-blokin, ula ad ikemmel le rond-point-nni, ttɛeddayen tkeryas, yernu ttɣawalen wid yettɛeddayen, tiyi yezmer ad yawi lerwaḥ, yezmer ad yexdem un très grand dégât. Donc, tnini, ncallah, ula d netta ssalamat, chauffeur-nni qqersen-as les freins, neɣ d acu, neɣ la chaîne, neɣ ur teẓriḍ d acu yeḍran, mi iban belli d les freins. Donc, yekcem deg les fourgons-nni, waḥed n rebɛa les fourgons stasyunin, yiwen ilḥeq-it ar tewwurt, umbeɛd yekcem deg wiyiḍ. Yekcem deg wiyiḍ, yexdem-asen quelques dégâts ar deffir surtout, wa idegger wa, wa yelḥeq wa, yexdem dégâts, umbeɛd rzan-d ar dinna iɣallen isellek, terza-d la police, timsulta, bac ad reglin tamsalt. Bien sûr, umbeɛd yeḍra-d un encombrement sya u sya, axaṭer xeddmen des constats, xeddmen ayen nniḍen. Donc, des constats, plus steqsayen, xeddmen l'enquête, akken qqaren l'enquête. Donc, voilà d acu i d-yeḍran mi d-uliɣ dinna. Amkan-nni, donc, anda ttgarin les fourgons i d-yettalin ɣer sbiṭar n Balwa akk diɣenni taddart n Rǧawna. Taddart n Rǧawna, taddart Rǧawna Tact akked Lbur, akken teẓram, snat tudrin i yellan d yiwet taddart, dduklen ɛla kulli ḥal, meɛna kul yiwen amek i s-qqaren. Donc, voilà d acu i zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini, akka srid. Donc, lḥemdullah, salamat, il n'y a pas de dégâts, ulac wi wwḍen leɛfu Rebbi, neɣ iblisin mliḥ, nnan-aɣ-id iɣallen n usellek, ḍran-d quelques cas akkagi choqués, u xlaṣ. Donc, nwala ruḥent-d les ambulances ar dinna. Umbeɛd, bien sûr, évacuer-n wid ara évacuer-n, xas d lxelɛa kan. Donc, voilà. Lḥemdullah, salamat. Nniɣ-awen-d yiwen ubaxix, wid i d-ikeččmen tura, ilaq ad teẓrem d yiwen ubaxix i d-iḍran deg l'arrêt-nni n Rǧawna, imi ttedduɣ ad d-aliɣ, ufiɣ-d yeḍra déjà ubaxix akini, neɣ l'accident akini, d yiwen lkar iwraɣen-nni n zik, carré akkenni, d winna i ikecmen deg les fourgons dinna, en stationnement. Voilà d acu i d-yellan. Ayen yeɛnan tura ma nuɣal-d ar waddal, bien sûr, ad nexẓer kan compétition d acu i d-yewwi ass-akini, tettwalim, hata tettwalim d acu i d-yewwi, d acu, mačči ḥaǧa compétition, toute la presse, la presse sportive akkit heddren ɣef wayakini, heddren ɣef la FAF, il y a des luttes, wara yeṭṭfen la FAF, ma ad iruḥ Ɛmara neɣ xaṭi, Ɛmara, Cemseddin, neɣ Carafeddin, Carafeddin waqila i s-qqaren, yanonsi-d ad yettixer imi t-éliminer Lezzayer. Taggara, akken iwala le bureau fédéral, yugi ad t-yetbeɛ deg uṭixer-nni, la démission, yenna-yas: "Ula nekk ad qqimeɣ." Yenna-yas: "Ma ur ruḥen ara akkit, ula nekk ad qqimeɣ." Lweqt-agi, normalement, yanonsi-tt-id officiellement, donc ilaq ad d-tili une assemblée générale élective akka ɣef teɣzi n 3 cchur, anda ad d-yali yisem nniḍen. Aṭas n wid déjà bdan ttuqamen akkit, kul yiwen yebɣa ad tt-iṭṭef, mais ayen yessewhamen dima c'est les mêmes. Que Meclaɣem Ubexxerlu, akken qqaren s taɛrabt, c'est toujours les mêmes, d widak yettezzin di la FAF acḥal, acḥal n leqrun akini, ur d-qqareɣ ara d iseggasen, axaṭer ɣelben leqrun. D widak-nni i mazal d nutni, ṭṭixer wa d-yuɣal, wa d-yuɣal weḥbib-is, aḥbib ad iṭṭixer ad d-yuɣal weḥbib-is, umbeɛd tebɣam ad nawi, tebɣam le football national ad yali, ufan-d la solution facile, ttruḥun ar les immigrés, ttawin-ten-id, ttawin-d des joueurs i d-yufraren akkagi i l'immigration, umbeɛd le football national iruḥ yegrareb. Ad d-iniɣ kan, yella yiwen umyurar aqdim, Ɛli Ben Ccix, yeqqar-d tiquranin di Lheddaf TV, wufqeɣ-t 100% ayen i d-yeqqar ɣef le football national, ɣef wayen i d-yeḍran, ɣef lmatch akkenni gar Lezzayer d Lkamerun. C'est vraiment, c'est la réalité. Ur nezmir ara ad nenker belli ur d-yenni ara tiqsiḍin akken qerriḥit. Meɛna, il faut les dire, ma bɣan ad alin akkagi, ma yella le football national, tebɣam ad yaẓ ar zdat. Donc, voilà, le sujet amezwaru d wakini. Aṭas n wudmawen i yebɣan ad d-uɣalen, aṭas n wudmawen i yebɣan ad iqeddmen iman-nsen, ad uɣalen, président la FAF, meɛna mi tt-iṭṭef, awer d-zzi, akken qqaren, ad yecɣel d leḥbab-is d unat, umbeɛd ayen nniḍen, awer d-zzi, les affaires, ddrahem, et cetera. Umbeɛd, mi ara tilimini akkagi terbaɛt taɣelnawt, anwi yenḍerren, d ssumɛa n tmurt, anwi yenḍerren d les supporters, Izzayriyen merra, i iḥeznen, imi ur sɛan ara win ara ten-imetlen dans un forum mondial n football. Malheureusement, Lezzayer ur d-tḥedder ara lweqt ideg i tella niqal dima tettiki-d di temliliyin akini. Ma nuɣal-d la JSK, tama-s la JSK, iruḥ, amek i s-qqaren, iruḥ-as championnat, iban belli iruḥ championnat, ça va être impossible. D'ailleurs, yekteb-it-id ula d compétition ass-akini, yenna-ak la JSK, donc le titre presque impossible, elle vise la deuxième place. Ah, voilà. Ma yella ad d-tawi la deuxième place, neɣ la troisième, neɣ la quatrième, neɣ la cinquième. Voilà, Tura aṭas les points i tḍeggeɛ, ladɣa dakini di Tizi Wezzu. Voilà d acu ara d-nini, ur ẓriɣ ara balak les développements d acu i d-nnan daxel. Voilà. Wwin-d un entretien Ṭalaḥ, il faut qu'on joue la C1 la saison prochaine. Timlilit i d-itteddun d Celɣum Lɛid, bien sûr, gar la JSK akked Celɣum Lɛid. Voilà, Kerrum s'impatiente, yebɣa ad yuɣal, voilà. Ma d tarbaɛt tuɣal iḍelli ɣer uheggi neɣ ɣer les entraînements. Ad kkreɣ akkagi, balak ma kkreɣ yaxi, akka d-tettwalim. Voilà. Surfet-iyi kan. Voilà. Ay, ay, ay. Voilà. Voilà. C'est mieux akkagi. C'est mieux akkagi. Nniɣ-awen aṭas, aṭas les points i tḍeggeɛ la JSK dakini. Xedmeɣ-awen déjà un point de situation kan akka deg winnat. S lekdeb kan, ma tebɣam ad ten-id-ɛiwdeɣ. Donc, la JSK, les matchs nuls à domicile. Texdem rebɛa les matchs nuls à domicile. Rebɛa les matchs nuls à domicile. Ça veut dire ruḥen-as tmanya tneqqiḍin à domicile i iruḥen i la JSK. U ternu-yas texṣer yiwet temlilit, nettat akked Lmuludya n Lezzayer. Donc, ruḥent tlata tneqqiḍin. Ruḥent-as donc i la JSK tmanya, rnu-yas tlata, 12 tneqqiḍin i s-iruḥen à domicile i la JSK, deg mi yebda championnat, mi d ass wis 24. Berra, quand même, terra-d kra, terra-d, bien sûr, imi d-tewwi berra, donc, berra, tewwi, texdem six matchs nuls, six matchs nuls, u texdem tlata, surfet-iyi, u texṣer tlata temliliyin. Voilà. Six matchs nuls, donc terbeḥ-d quand même, terra-d kra les points, terra-d setta tneqqiḍin, rnu-yas terbeḥ-d tlata temliliyin. Donc, équilibré cwiya le résultat-ines, mais amer ur texsir ara dagi contre Lmuludya, amer diɣenni i terbeḥ timliliyin-nnes, les matchs nuls akkenni, rebɛa les matchs nuls. Rebɛa les matchs nuls contre Sṭif, contre Larebɛa, contre Biskra akked l'USMA. L'USMA d aneggaru. Tigi attan tuẓa ar zdat, donc ḥseb-as acḥal, 12 tneqqiḍin, rnu-yas 12, rnu-yas rebɛa i tesɛa, tigi attan deg umkan amezwaru d CRB, tigi tesɛa 52 tneqqiḍin. Tura tesɛa akka 40 tneqqiḍin. Dommage, c'est un grand dommage. Ruḥen-as kra les matchs à l'extérieur diɣenni, tezmer ad d-tawi c'est une victoire, xaṭer d tirebbuyaɛ i tdomini, u diɣenni tetturar xir-nsent. Malheureusement, ruḥen-as, voilà, timlilit-nni n Larebɛa, xedmet-d ulac ar ulac, timlilit n, amek i s-qqaren, l'USMA, nniqal truḥ ad terbeḥ dihina, malheureusement, d l'arbitre, l'arbitre diɣen yefka-yas tussiɣt i la JSK, yefka-yas tussiɣt, CSC, teẓram amek i texṣer dihina. Vraiment, donc, tiyi, la JSK, mer terna tekkini, tiyi attan gar tmezwura. Mais wakini d leḥsabat, kul yiwen yenna-yas, yenna-yas Crif Xeddam, yenna-yas wi ḥesben weḥd-s meɣrur, yufa aṭas i t-yezwaren. Donc, d aya kan ara wen-id-iniɣ, akkagi srid, dakini. Tura timliliyin i d-mazal, bien sûr, mazal timlilit n leɛḍil akked la JS Ṣawra, ilaq ad terbeḥ. Ma ur terbiḥ ara tinna, Ur umineɣ ara ad d-iṣaḥ kra akk i la JSK aseggas-akini. Tamezwarut acuɣef? Parce que la JS Saoura, c'est un concurrent, ilaq ad terbeḥ. Ilaq ad terbeḥ timlilit n leɛḍil, yernu d akini i Tizi Uzzu. Donc ulac akken lexf fell-as akini. Donc ilaq ad terbeḥ bac ad teḍmeɛ le podium neɣ la deuxième place. Au moins le podium, c'est-à-dire wis tlata, anda ad turar la Coupe de la CAF. Et voilà, tettezzi fell-aneɣ la Coupe de la CAF, akkenni, cbiḥ Rebbi d tin ara s-id-iṣaḥen. Donc umbeɛd timliliyin i d-itteddun ad yili sehlent. Tamezwarut, Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid, d la JSK ara yerzun ɣur-s, tezmer ad tt-id-terbeḥ, akken tezmer ad texdem match nul neɣ ad texser. Relizane i yenḍerren cwiya tineggura-yakini, tezmer ad tt-id-terbeḥ la JSK di Relizane ara turar. Lmuludya n Wehran diɣen attan di yir lḥala, tezmer ad d-terbeḥ neɣ au moins ad d-tawi match nul. Mais mebla rrbeḥ, ur ilaq ara ad neḍmeɛ aṭas, hein. Ur ilaq ara ad neḍmeɛ aṭas. Voilà. Ẓriɣ ma yetteffeɣ-d ṣṣut neɣ xaṭi, dinna ɣur-wen. Ẓriɣ ma yetteffeɣ-d ṣṣut. Tzemrem ad yi-d-tinim ṣṣut ma yetteffeɣ-d neɣ xaṭi. Ẓriɣ ara ulac wi d-ixedmen akk ayen akka. Aql-aken i tmanya yid-wen, xedmet-aɣ-d message akkagi, inwet-aɣ-id ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, ma tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi. Donc, ad kemmleɣ. D acu n temliliyin i d-mazal? Mazal CRB diɣen i dakini. Donc, CRB ilaq ad terbeḥ dakini, tikkelt akini, bac akken ad teḍmeɛ, ad teqḍeɛ, wa ad ralenti cwiya CRB. Xas yeɛni ma tralenti-tt-id, ma yella ur terbiḥ ara la JS Saoura, donc c'est une affaire ara texdem i la JS Saoura. Voilà. Umbeɛd ad terzu ar Magra. Magra tuɣal tineggura-yagi Magra, mais tezmer la JSK quand même, tejhed tineggura-yagini. Umbeɛd Lwidad n Tlemsan ad d-terzu ar dakini. Déjà, terbeḥ-itt-id la JSK dihina. Donc, dakini, normalement, c'est une formalité. Lmuludya n Lezzayer ilaq ad terzu ar dihina, ad d-terr ttar. CSC ilaq ad d-terr ttar dakini. Lparadu, tinna, ad tt-neǧǧ d taneggarut dinna, ad d-ibin ma yella ad d-iṣaḥ kra la JSK neɣ xaṭi. Donc, voilà, grosso modo, d acu ara d-nini. D acu ara d-nkemmel kan awal, ad d-nini awal imahat ɣef kra n yimyuraren ur d-fkan ara kra n wudem lɛali deg mi yebda le championnat, xas yessurar-iten swayeḥ, ula d netta yeqqel dayen yewwa wul-is, yenna-d belli llan kra n yimyuraren ur yezmir ara ad yettkel fell-asen, axaṭer ulac acu i d-ttawin. Teẓram-ten aniwi, ur d-qqareɣ ara ismawen-nsen bac ur ten-njerreḥ ara par rapport ar twaculin-nsen, mi teẓram aniwi, ur d-fkan walu. Llan kra diɣen n yimyuraren deg wasmi d-wwḍen d les blessés éternels di la JSK. Ur neẓri ara amek mbeɛd ma yella ad tkemmel la JSK akkagi. Donc, ad ilint temsal qessiḥen i d-icebba Rebbi akka, il faut s'attendre akka ar zdat, xaṭer imyuraren akk ur d-ittaken ara quelque chose de positif, neɣ ur d-rennun ara kra i terbaɛt. Obligé ad ten-ikarti Ɛmara swayeḥ, wa d yettkel ɣef wiyeḍ, quitte ad d-yessali wid yellan, surfet-iyi, ad d-yessali imahat wiyaḍ, ad d-yessali wid, les espoirs, ad tɛelmen au moins. Axaṭer wikini wwḍen-d ur d-fkan ara kra lɛali akkagi, nwala-t. Llan wid yewwi Ḥerrag, par exemple, Ouattara. Ouattara yewweḍ-d kan, yessken-d lɛilm-is. Ulac akellax, c'est un grand joueur. Ulac akellax, yewweḍ-d, yewwi-d, wiyaḍ ttraǧuten tura, ruḥ a winnat ar tafsut. Non. Donc, ilaq, tura c'est trop tard, icebba-d Rebbi c'est trop tard. Il n'y a aucune chance à leur donner, ḥaqiqa. Ttekla ɣef wiyaḍ, ma swayeḥ, Ma tselleḍ-iyi-d, ma tfehmeḍ-iyi-d. Tasekla f yiḍ, widak-nni kkes-iten i axir, ay axaṭer ur d-wwin ara quelque chose de, u mačči ḥaca nekk i t-id-iheddren, heddren-t-id aṭas wiyiḍ, d ayfi i wen-id-heddreɣ ula d nekkini, ufiɣ d ṣṣeḥ ayen d-qqaren wiyaḍ, ur d-wwin ara kra yuqmen. Rnu-yas tura, bien sûr, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef widak-nni, ɣef les suspendus, les avertissements, et cetera. Amer d lebɣi, ẓran kra n yimyuraren belli les arbitres xeddmen lɣelṭat, est-ce que volontaire neɣ xaṭi, ttawin mbeɛd les joueurs ttprotestin. Aprotesti-nni yettawi-d les avertissements, mačči c'est des avertissements kan, yettawi-d des suspensions, parce que gar yiwen un avertissement, le jeu, yesseɣḍel yiwen, jeu dangereux, et cetera, c'est un avertissement. Rebɛa les avertissements, c'est une suspension. Mais la contestation de décision, un arbitre yedisidi deg ḥaǧa, ad truḥeḍ ad tkontestiḍ, la contestation, la décision, c'est la suspension automatique. Ad iruḥ une journée ur tt-yetturar ara. Iwami ihi? Iwami ara tettprotestim? Mer d lebɣi la direction, la JSK, ad sen-tini, nekki win ara iprotestin, ad t-suspendin pour ayen akini, le contestation de décision, nekk ad t-xeṭṭiɣ, ad s-kkseɣ i le salaire-ines, neɣ ur ẓriɣ ara d acu, ilaq ad s-tefk une décision, ad txeṭṭi ɣef temsalt akini. En plus, lxeṭṭi ara d-yawi anda nniḍen, parce que des problèmes i d-ttawin i terbaɛt. Voilà. Rnu-yas tura diɣen, ilaq diɣen tarbaɛt ad tettkel ɣef kra n yimyuraren ad ttruḥun en équipe nationale des locaux. Yezmer lḥal ad ɣiben, neɣ ad d-ɛyun, neɣ amek. C'est un handicap diɣen. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ? Les réseaux sociaux ikalmi kra ddeɛwa, meɛna mazal ttilin-d akka des lives, ttilin-d des lives. D acu, c'est toujours la même histoire, yeddawaren, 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 lweqt ara tfak ur neẓri ara. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef ass-akini, ɣef ass-agi d ass wis 4 n Remḍan. Voilà, la JSK tuɣal ɣer uheggi-ines deg unnar umenzu n novembre. Timlilit i d-itteddun, Celɣum Lɛid, waqila ad d-tili ass n 11 neɣ 12, ass n 12 n yebrir akini ara d-tili temlilit d akini di Tizi Uzzu. Donc, voilà, ma ur ɣliṭeɣ ara di Tizi Uzzu. Mačči Tizi Uzzu, ḥqa. C'est un déplacement. Ad terzu ɣer Celɣum Lɛid la JSK. Voilà, ad terzu ɣer Celɣum Lɛid, ilaq kan ur nettettu ara belli timlilit tamezwarut i terbeḥ la JSK, terbeḥ-itt contre Celɣum Lɛid. Yezmer lḥal ad tewwet Celɣum Lɛid bac ad d-terr ttaṛ. Donc, voilà, d waki kan ara wen-d-iniɣ. Voilà, tanemmirt-nwen. Tura ad ɛeddiɣ, ad lḥuɣ, ad kemmleɣ d akessar. Ad wen-iniɣ, ad neḥbes dakini ɣef wayen yeɛnan le football. Ma yella kra ad d-nuɣal ɣur-s deg yiḍ akini. Kan teẓram d Remḍan, donc yeṣɛeb bac ad nexdem live. Niqal nniɣ-as ad t-id-xedmeɣ ɣef 6, taggara ur teffiɣ ara fell-i. Donc, t-id-nxeddem deg yiḍ, deg yiḍ akk-ya, ça vous arrange pas, wala diɣenni tenqes l'audience, ur ttabaɛem ara aṭas. Donc, uwamara, même le micro ouvert, ttaǧǧaɣ le micro ouvert, ur ssawalem ara, mačči d tuzzmi, ur ken-ttezzmeɣ ara. Mais nekkini xeddmeɣ lxedma-w d'information. Ayen nniḍen, c'est un plus, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam leqdic ad yettkemmil avec une grande intensité, ilaq ad tettwalim les vidéos, ilaq ad tklikim ɣef les vidéos, ilaq ad tceyyɛem, ad tpartajim les vidéos. Il faut partager le lien. Bac akken i nekkni, nekk yiwen n lweqt hedreɣ-awen-id, nniɣ-awen-id, ma tebɣam, niqal llan wid i yi-d-iɛawnen, Farid, amek i s-qqaren, mačči ḥaca Farid, ɛla kulli ḥal. Mbeɛd ad wen-id-awiɣ ismawen-nsen merra, Takfarinas, amek i s-qqaren, Ɛebdennur, ceyyɛen-aɣ-id kra n yedrimen i ɣ-iɛawnen, nikipi cwiya, nuɣ-d akkagi ttawil, nxelleṣ, amek i s-qqaren, les connexions, le direct. Donc, ɛawnen-aɣ-id, nekk sɛiɣ niqal un projet, nwiɣ ad xedmeɣ une vraie chaîne, mačči weḥd-i, anda ma kecmen-d yedrimen-nni, ad d-awiɣ wid ara yettɣiman, wid ara yettekkin yid-i, ad sen-mleɣ kra n leḥwayeǧ, ad nettcoordonner pareil gar-aneɣ, ad ttilin les directs i le stade, ad ttilint aṭas n leḥwayeǧ. Malheureusement, llan wid i iɣaḍ lḥal wayakini, wten, sfeclen même l'audience-nni i yuqem, llan wid i d-igren fell-aneɣ lekdubat, yezmer-asen Rebbi, aql-aɣ i Remḍan, deɛɛuɣ-asen mkul ass lekdubat, ad xellṣen, yernu jerrben-t, yeffeɣ-d fell-asen lekdubat, slan-t, ad ẓren d acu i d lekdeb, ad teskiddibeḍ ɣef bnadem. Rebbi, ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-t-id-ɛiwdeɣ, ḥadret ad tettum. Xedmet lɣelṭa tebɣam, ad wen-tt-isemmeḥ Rebbi, ḥaca lekdeb. Acuɣef lekdeb? Ay axaṭer skaddben ɣef Rebbi. Ma skaddben, deg Leqran yedda-d wawal-akini ɣef lekdeb, lmukdibin. Awal sin ara d-iniɣ, ma teɣreḍ Leqran, ɣef wid yeskiddiben. Ay axaṭer skaddben, ssawḍen armi skaddben belli Rebbi yesɛa mmi-s. Voilà. Donc, ḥadret, lekdeb ur skiddibet ara. Init lḥeqq neɣ susmet au moins, ur d-qqaret ara. Mi ad teskaddbeḍ, teskiddbeḍ ɣef yiwen, yuɛer, lekdeb ur iḥebbes ara, d lehlak ur nḥell ara, d lehlak ur yettsemmiḥ ara Rebbi sebḥanu. Voilà, d Remḍan, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad wen-iniɣ Remḍan amerbuḥ, wid yuẓamen, wid ur t-yuẓamen ara, kul yiwen la situation-ines, wid Rebbi yesɛa ṛṛeḥma, yeẓra, win ay voyagin, isemmeḥ-as ur yettuẓum ara, win yuḍnen, isemmeḥ-as ur yettuẓum ara, win ur s-yezmiren ara, isemmeḥ-as ur yettuẓum ara. Lweḍɛiyat gar-as d Rebbi. Donc, voilà, ad nekcem ciṭuḥ di ddin. Tura, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlilet di tedwilin i d-iteddun, yella live nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, meɛna, voilà, ar tufat. Neɣ meɛna tura, ad nɛeddi, ad awiɣ kan akka le direct akini, ad nkemmel, ad nṣewwer dakini imekwan akini akkit, ma tebɣam ad ten-id-twalim. Voilà, ad nebdu si akini. Voilà. Ha-t-an anda wen-id-xedmeɣ le direct. Tettwalim anda d-xedmeɣ le direct. Mbeɛd wen-id-awiɣ une autre vidéo. Ha-t-an ubrid, abrid yettawin ɣer Tigzirt, ad t-id-tettwalim, Makuda, Tigzirt. U diɣenni, c'est un évitement, ma ur tessinem ara umkan-ina, amkan-ina diɣenni, c'est abrid-ina, c'est un événement, au lieu, évitement. Imi ara d-truḥem Lwad Ɛisi, tzemrem ad tawim abrid akini, ad teffɣem ar tamayin, u mbeɛd ad teffɣem ar Sidi Neɛman. Sidi Neɛman, u mbeɛd ad tawim abrid n Lezzayer. Vous n'êtes pas obligé. La ttɛeddim ɣef Draɛ Ben Xedda, ad tɛeddim ɣef Draɛ Ben Xedda, Draɛ Ben Xedda, obligé ad tɛeddim syenna. U mbeɛd syenna ad truḥem ɣer Lezzayer, abrid n Lezzayer. Neɣ tzemrem ad truḥem syenna, ad d-teffɣem ar dakini. Voilà, ddut-d yid-i. Ddut-d yid-i. Voilà. Hata, bac kan ad twalim anda d-xedmeɣ le direct. Dihin d taddart Uqawej, akka d-tettwalim. Aqawej. Ma d dakini, d taddart n Rǧawna. Voilà, taddart n Rǧawna. Voilà, tura, ad wen-id-ssekneɣ d acu akk i t-id-ttafeɣ dakini, rriḥa-ines diɣen i sraḥayeɣ-t. Waki mi qqaren aderyis. Waki mi qqaren aderyis. Voilà. Waki mi qqaren Aseɣwen. Aseɣwen d wakini. Qqaren-ak zeɛma yella lemtel ad ak-yini, ur d-isker ara ujgu deg useɣwen. Voilà, parce que aseɣwen, xas ad d-yali akka ḥaǧa akkagi, hata. Akka tettwalim aɛekkaz useɣwen, meɛna ur yettuɣal ara d ajgu. Voilà. Atta la nature anda tettruḥu. Wakini qqaren-as afuzzel. Wakini mi qqaren afuzzel. Ma ur tessinem ara, ad wen-mleɣ afuzzel. Wakini d imeṣleḥ. Waki d imeṣleḥ. Voilà. Zik ttekksen-d yemdanen akkagi imeṣleḥ, ad t-id-kksen, seg-s i ttuqamen, c'est comme un balai, c'est un balai traditionnel, s imeṣleḥ. S imeṣleḥ i t-sɛan. Voilà. Dakini, tettwalim, wakini d idles. Idles. D idles wihina. Voilà. Hata tura wanda d-ttruḥuɣ tiswiɛin. Amkan lɛali, ɛla kulli ḥal. Ḥemmleɣ ad ruḥeɣ ɣur-s, c'est tranquille. Ad iniɣ kan tanemmirt i wid ixedmen leqdic-akini. Fersen mliḥ amkan-akini. Fersen-t. Yettwafres. Zik ur tezmireḍ ara ad d-tɛeddiḍ ar dakini. Zik ur tezmireḍ ara ad d-tɛeddiḍ ar dakini. Tura fersen-t, akka tettwalim dakini. Yefres u ttheggin diɣenni, akka tettwalim dakini. Voilà. Ttheggin akka ttawilat anda imdanen ad ruḥen ad feḍren, ad sersen lqecc-nsen. Voilà, ttheggin. Ad yuɣal, ncallah, ad nɛic, ad t-nwali, akkagi yuli-d. Yettkellif aṭas, llan wid ixeddmen le sport, akka tettwalim dihina. Llan wid yettazzalen, xeddmen le sport dakini. Ttalin-d, xeddmen le sport. Nekkini d tikli kan. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ akter n waya. Voilà. Umbeɛd ad twaliɣ dakini. Twalam uzzu. Hata wuzzu n ṣṣeḥ. Hata wuzzu n ṣṣeḥ. D waki d Tizi Wezzu. Waki d uzzu. Voilà. Uzzu. Mačči la marque-nni n wuzzu, ha? Uzzu. Voilà, aderyis. Yeqwa uderyis dakini. Ttwaliɣ iferṭeṭṭa dihin. Hata ufuzzel, waki d afuzzel. D lɛali, llan wid ur ssinen ara, balak ur ssinen ara les plantes n tmurt-nneɣ, c'est l'occasion ad wen-id-iniɣ d acu i ssneɣ. Atan d acu i heggan akkit bac pour l'orientation dakini. Donc, ad nwali dakini aẓerreb s ukermus. Akka tettwalim, ttẓerriben s ukermus, waki d akermus. Bien sûr, win ur yessin ara akermus, anwa ur yessin ara akermus? Anwa ur yessin ara akermus? Voilà. Waki d abuneqqar. Waki mi neqqar abuneqqar, iḥemmel ad t-yečč weɣyul, weɣyul. Voilà, neɣ lmal akkagi ameqqran. Isett-it ama d izgaren, ama d ayennat. Bɣiɣ ara wen-d-iniɣ ḥacakum, ma ulac ad tzeɛfem. Mi diɣen llan wiyaḍ ad ak-inin ma tenniḍ-d aɣyul, ilaq ad d-tiniḍ ḥacakum, ayen d lmal Ṛebbi yenna-t-id, ilaq ad teẓrem belli aɣyul yedda-d di Leqran. Yettwadkar-d isem-is i Leqran, meɛna yak d awal n Ṛebbi. D awal n Ṛebbi, yettwadkar-d di Leqran, yewwi-t-id d lemtel di Leqran, meɛna ur d-yeddi ara belli ḥacakum. Voilà. Nekkni kan s Leqbayel nḥemmel ad as-nernu, ḥacakum. Voilà, hata umkan anda i d-ttruḥuɣ. Ẓriɣ la connexion ma d lɛali-tt, ma teffeɣ-d l'image mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi. U malheureusement ur d-xdimen ara aucun message, ur ẓriɣ acu, est-ce que yebloki, est-ce que yebloki le Top Chat? Ur ẓriɣ ara. Voilà. Akka tettwalim, syakini ar dihina d Lwad Ɛisi akkit, voilà. Akka tettwalim, Lwad Ɛisi, Si Baɛu, c'est une vue magnifique ɛla kulli ḥal. Syakini. Voilà. Ttqaɛiden amkan akini bac ad xedmen, c'est un grand parc. Un grand parc, xas yeɛni llan yigran n imezdaɣ. Llan yigran imezdaɣ dakini. Sɛan azemmur, azemmur n taddart. Icebba-d Rebbi d taddart. Ad iberdan ad nruḥ ad nesteqsi kra n warrac n Rǧawna, ad aɣ-id-ḥkun, ad aɣ-id-inin lmelk akini uzemmur n wat ilan. Neẓra llant kra n tudrin sɛant azemmur. Donc, sɛant azemmur, ur yelli yiwen taddart. Donc, mi ad d-yaweḍ weqt uzemmur, ad fiksin anwa-s i ara d-leqḍen azemmur, umbeɛd ruḥ, ad ruḥen akkit, ad ddaken ar umkan anda yella uzemmur n taddart. Kul yiwen yeɛnu, ad yeɛnu tazemmurt i yebɣa, u ad tt-id-yelqeḍ. Melmi ifuk yiwet, ad yuɣal ar tayeḍ, et ainsi de suite, ma leqḍen kullec azemmur, ulac mḥasba, mbeɛd llan wid i yesdukulen, llan wid kul yiwen iman-is, ayen d-leqḍeḍ iman-ik. Voilà, llan wid ixeddmen akkagi i kra n tudrin, sliɣ kra n tudrin, bla ma udreɣ-d ismawen-nsent, xeddmen akkagi. Leqḍen-d azemmur, tiswiɛin collectif, tiswiɛin individuel. D acu d taddart? Voilà. Tettwalim yella dakini wuzzu, afuzzel d wuzzu yeqwan dakini, d ubelluḍ. D ubelluḍ diɣenni, yella ubelluḍ. Yella uxnac, yella uxnac diɣenni, tibelḍin n uxnac, akka am tagi n uxnac, takini. Takini n uxnac. Atan uxnac amek yettbin. Voilà. Atan uxnac. Wakini ttekksen-t-id tura, ttekksen-t-id, d axnac, xeddmen-t, c'est des bouchons, xeddmen-t aṭas n leḥwayeǧ i xeddmen uxnac. Voilà. C'est-à-dire, c'est la peau, la peau, winna. D la peau n ttejra i d-ttekksen, ad t-id-kksen. Mbeɛd ad t-awin, ttawin-t, aṭas i t-ittawin, akka, aṭas les industries i t-issexdamen, uxnac, voilà. Win i d axnac. Dɣa ma nufa-d taxnact nniḍen, ttejra-agi ur ssineɣ ara d acu d isem-is. Voilà. Llant leḥwayeǧ ur ssineɣ ara ɛla kulli ḥal, parce que ur tent-id-ufiɣ ara i taddart-nneɣ, ur tent-id-ufiɣ ara. Llant leḥwayeǧ, wagi d aẓebbuj. Wagi d aẓebbuj, aẓebbuj ttleqqimen-t. Ttleqqimen-t, bien sûr. Ad t-leqmen. Aẓebbuj ttleqqimen-t, yettuɣal d tizemrin. C'est-à-dire, ttejra originale, ttejra originale d aẓebbuj, umbeɛd ad d-awin nneqla n tzemmurt, ad tt-leqmen, ad tt-leqmen yes, dɣa ad tuɣal d anat, ad tuɣal d tazemmurt, ad d-tettak azemmur, axaṭer aẓebbuj ur d-yettak ara azemmur. Voilà, wid ur ẓran ara, iwalan les vidéos-yakini, imahat ad d-fehmen d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ass-agi ad bronziɣ. Voilà. Hadi. Aql-aɣ nettkemmil. Ddut-d yid-i. Atan uferṭeṭṭu d amecṭuḥ d awraɣ. Neɣ ma twalam-t-id neɣ xaṭi. D aferṭeṭṭu. D tafsut, lɛalama n tefsut. D lɛalama n tefsut, iferṭeṭṭa d lɛalama n tefsut. Voilà. Donc, acu awen-d-iniɣ, ass-agi yewweḍ-iyi-d lexbar, ur ruḥeɣ ara nekk ar umarci, mais yewweḍ-iyi-d lexbar belli lbaṭaṭa, eh oui, tagi ilaq ad tt-id-nini. Lbaṭaṭa, lbaṭaṭa tewweḍ 13500 i Tizi Wezzu. U ttaɣen-tt yimdanen. Yeɛni, mi ara d ayi-yaɣen awal yimdanen, ad nbuykuṭi lbaṭaṭa, boycott, ur ttaɣet ara. Ay, ma nečči ara lbaṭaṭa, ad nemmet neɣ ad nečč lmerqa kan u xlaṣ, barakat. D Remḍan, c'est l'occasion. Ssiwḍen 13000 i lbaṭaṭa, c'est d leɛǧeb. Umdanen ad tt-id-saɣen. Ur ttaɣ ara lkilu, ur tt-id-saɣ ara. Llan wid i d-ittaɣen s 10 kilu. Ur ttaɣet ara widak-nni, ur ttaɣet ara s 10 kilu lbaṭaṭa. Ttaɣet-d s lkilu et encore. Icki teɣla akka di 13500, ur ttaɣet ara. Anef-asen terku, mbeɛd ad ttagaden, ur ttspikulin ara f yiɛrar-nneɣ. Voilà, il faut réagir de cette manière, de façon intelligente. Ur sen-neqqar ara mačči s bessif ara d-ṣubben le prix, weḥd-nsen ara d-ṣubben le prix. Donc, ɣlay, ad wen-d-iniɣ kan belli tella une foire, une foire akkagi, xedmen-tt n Remḍan, zeɛma, ṛṛeḥma, Remḍan dihna, i la salle Taẓrut, meɛna, c'est vrai, il y a des produits laitiers, il y a des conserves, mais pas grand-chose, ulac kac ḥaǧa d'exceptionnel dinna. Balak kan ad d-awiɣ awal ɣef uyefki. Akka teẓram i temdint n Tizi Wezzu llan wid yeznuzuyen ayefki, tpuciṭ-nni, Candia, Soummam, akked widak ɣlayit, atna di 12000 d asawen. Win yesɛan idrimen ur yezmir ad iqabel, axaṭer ad d-taɣeḍ yiwen ubrid, maɛlic, mais ad d-taɣeḍ, ad d-taɣeḍ mkul ass, xaṭi, c'est pas possible. Ha-tt-an tura, ayen mazal ttkemmilen, ttekksen akkit, ayen ttekksen akkit, les maquilles-akini, broussailles d winat, berrzent d lɛali. C'est une bonne chose, iɣ netta ad d-tɛeddiḍ ur tettkukruḍ ara, ur tettagadeḍ ara. Zgelli ɛeddaɣ-d sihna, walaɣ-d taqeḍɛit n tɣeṭṭen tkess weḥd-s. Taqeḍɛit n tɣeṭṭen tkess weḥd-s. Lmeɛna-s ulac uccanen dakini. Donc, d lɛali, c'est une bonne chose. Nniɣ-awen ayefki, llant kra akkenni les places, fkan-tent pour une laiterie, xedmen-asent imekwan exceptionnel, bac ad znuzunt ayefki. Ttawin-d jusqu'à 1000, 2000. Meɛni mi ara d-awin, sserbayen s rebɛa. Tettwalim les chaînes annect-ilatent, ttawin rebɛa, rebɛa. Mbeɛd llan wid iḥerrqen, llan wid akka, llan wid akka. Globalement, c'est discipliné, mais quand même, quand même, nwala tiswiɛin, aneggaru ur t-id-iṣṣiḥ walu. Ama lebɣi, sya ad hedreɣ d yiwen dinna rrif umkan-nni, la clinique-nni n Wennar Umellal. Sya ad hedreɣ yis, yugi ad d-isemḥes. Yugi ad d-isemḥes. Amer lebɣi ad tesserbayeḍ snat, snat, snat. Umbeɛd win yebɣan ad yawi rebɛa, ad d-iɛiwed la chaîne u xlaṣ. Hadi hiya. Au lieu ad tessakeḍ rebɛa, rebɛa, ineggura ur ten-id-iṣṣiḥ walu. Ur iyi-d-issemḥess acuɣef. Kul yiwen yettqellib kan lfayda-s. Yugi iyi-d-issemḥess, ay axaṭer yebɣa netta ad yefk 4, awi-d 10000 ur tɛeddi, ur d-ittarra ṣṣerf, ur yettruẓ aqerruy-is. Hak, hak, hak. Rfed kan 4, rfed 4. Ineggura ur ten-id-iṣiḥ ara. C'est malheureux. Umbeɛd, d ayen yettaǧǧan la tension, umbeɛd kul yiwen ad yawi 4. Imahat ur yeḥwaǧ ara 4-nni. Imahat ur yeḥwaǧ ara 4-nni. Wayeḍ yeḥwaǧ yiwet, ur tt-yufi ara. Donc, yella lweɣbel akkin i uyefki di Remḍan akkin, c'est malheureux. Acu akka, ma yella ulac ayefki, ad neswet la tisane, ad neswet, amek i s-qqaren, ad neswet latay. Ad neswet latay. Où est le problème? Latay d lɛali, ha? Entre nous. Ssarameɣ fell-awen merra, anda tebɣum tilim, wid ara d-iwalin la vidéo, neɣ wid yellan akka srid. Dommage, tugim akk ad, ur ẓriɣ ara est-ce que verrouillin-iyi les commentaires neɣ d acu, neɣ nekk i ten-iverrouillin, ur umineɣ ara. Ur tezmirem ara ad d-tinim azul, a Dda Muḥend Saɛid, ha? Tzemrem ad teɣrem-iyi-d a Dda Muḥend Saɛid. Deg wasmi wen-nniɣ ur yi-d-ɣɣaret ara Dda Muḥ, dɣa tekksem kullec. Sminciw-d, ncallah akka ur bezzgeɣ ara. Ula d sminciw ad d-yewwet ugeffur, ɛni. Ah, atan wi izeɛfen iruḥ. Tellam i rebɛa en direct akkagi, atan truḥ. Iruḥ, ggran-d tlata. I tlata-yakini, amek? Dommage. Donc, voilà, d aya acu ara wen-id-iniɣ, aql-aɣ dakini. Ad kemmleɣ akka ma ffɣeɣ ɣer ubrid. Waliwet-d ar wanda i tewweḍ. Yebɛed ubrid akini. Alors, fersen imekwan dakini, d lɛali. Atan fersen, yella ubrid, llan iberdan d iqdimen dakini, teẓram? Llan iberdan d iqdimen, ar d asawen-inna d iberdan d iqdimen. Mi yečča-ten akk winna i d-yekkren, akken ur tferrsen ara, ça a donné ça. Voilà. Ha-t-an ar wanda d-naf. Ula ma amek i teqqel Tizi Uzzu. Tettwabna-d am middakin. Xaṭer tura, acḥal, xaṭer acḥal i d-yettwabnan ar Medduḥa. Lǧiha-inna i tettwalim akk ar dihin ar Medduḥa. Dakini ar lǧiha nniḍen, ha-t-an. Lbaṭimat d timeqqranin i d-yeffɣen daki. Voilà. Le béton, le béton, le béton. Le béton annect. Dommage ulac imekwan anda ara neqqim akkagi, ad nreyyeḥ ciṭuḥ, ulac. Lebɣi diɣen ur ttekksen ara akk ttjur akkenni, ilaq ad ǧǧen anda yezmer yiwen ad yeqqim i tili, mačči kkes kan kullec. Ad ǧǧen ttjur. Voilà. Tura mi fersen daki deg umkan-agi, muqlet kan tiqerɛunin n ccrab d lbira. Ya Laṭif. Muqlet. Muqlet, nɣan-aɣ wid itessen akka lbira d ccrab. Nɣan ddeɛwa, nɣan-tt, nɣan-tt, nɣan-tt. nɣan-tt. Akini liberté individuelle, umbeɛd ad k-issemsex akk ddeɛwa. Liberté individuelle, meɛna ad issemsex ddeɛwa. Hata. Nekk, ça me fait plaisir, imi ara d-ruḥeɣ akka ar dakini, nniɣ-as, c'est l'occasion, avec le direct akini, ça permet ad d-twalim tamurt, anda tebɣum tilim, ama di Ṣṣeḥra, ama di Lezzayer, ama daki Tizi Wezzu, llan wid ur ssinen ara imekwan akini. Daki Tizi Wezzu ur ssinen ara imekwan akini. Donc, voilà, nniɣ-as c'est l'occasion ad tissinem. Ha-tt-an Tizi Wezzu. Ha-tt-an tamdint n Tizi Wezzu. Voilà, tefhem ciṭuḥ lmusiqa n YouTube. Muqlet ya ɛǧaba, muqlet. Attan temdint n Tizi Uzzu. Wagi mi qqaren lotissement Ḥamutan. S yisem imeɣrasen n twacult Ḥamutan, bien sûr. Gar-asen win yenɣan l'organisation terroriste n Fransa, umi qqaren OAS. Voilà, donc lotissement Ḥamutan wihna. Wa, nṣubb-d ar Ḥerruza n wadda, Ḥerruza n wadda, Ḥerruza ufella, nṣubb-d ar Ḥerruza n wadda, nleḥq-d ar ubrid ameqqran. Voilà. Voilà, ar wanda d-newweḍ tura, neffeɣ-d ar Ḥerruza n wadda. Voilà. Newweḍ-d ar taggara n umecwar-nneɣ. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad kan ad iɛeddi wihna. Axir, smaḥ. Wi tt-isɛewjen akka ihi, tinna-s. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar timlilit. Tanemmirt.